Wel, newn ni droi at lyfr datguddiad a bennod gyntaf, diwedd adnod 5. I'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei Dad, iddo ef, y bo'r gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni addoli ymhellach gyda'r emyn cyntaf, heno addfwynaf frenin, dynol a dwyfol un, rhyfeddod nef ei hun yn ddyn ac yn dduw. Wel, ein darlleniad ni heno yw Salm 45, Salm 45,
Ac mae'n salm sy'n cael ei chyfeirio ati yn y Testament Newydd mewn perthynas â Iesu Grist, wrth gwrs. Mae'n salm ar gyfer fel priodas brenhinol, wrth gwrs. Ond mae'n cael ei chyflawni yn berffaith yn yr arglwydd Iesu. Salm 45, falle welwch chi un neu ddau o bethau'n wahanol yn y darlleniad sydd gyda fi, jyst un neu ddau bethau lle wy'n dilyn y troed nodyn yn hytrach na y prif darlleniad. Symbylwyd fy nghalon gan neges dda, a droddaf fy nghân am y brenin. Y mae fy nhafod fel pin ysgrifennydd buan. Yr wyt yn decach na phawb. Tywalltwyd gras ar dy wefusau, am I ddiw dy fendithio am byth. Gwisg dy gleddyf ar dy glin o'r yfelwr, a mawredd a gogoniant. Mewn gogoniant, mae'r choga yn fuddugoliaethus, o blaid gwirionedd a chyfiawnder, a bydded i ddyheulaw ddysgu I ti bethau ofnadwy. Y mae dy saethau yn llym yng nghalon gelynion y brenin, syrth bydd pobl yn syrthio o danat. Y mae dy orsedd o ddiw yn dragwyddol, ath deir yn wialen cyfiawnder. Ceraist gyfiawnder a chysau drygioni. Am hynny bydd ddiw dy ddiw di dy eneinio ag olew llawenydd uwch law dy gyfoedion. Y mae dy ddillad I gyd yn fyr, aloes a chasia, ac offerynnau llunynol o balasau eifori yn dy ddifyru. Y mae tywysogesau ymhlith merched dy lys, saif y frenhines ar dy ddeheulaw mewn air offyr. Gwrando di, ferch, ro sylw a gogwydda dy glist. Anghofia dy bobl dy hun a thi dy dad, yna bydd y brenin yn chwenychu dy brydferthwch, oherwydd ef yw dy arglwydd, ymostwng iddo. Daw merch tyrus ag anrhegion, a bydd cyfoethogion y bobl yn ceisio dy ffafr. Cwbl o goneddus yw merch y brenin oddi mewn. Cwrel wedi ei osod mewn air sydd ar ei gwisg, ac mewn brodwaith yr arweinir hi at y brenin. Ar ei hôl daw I chyfeillesau y morynion. Dwont atat yn llawen a hapus, dwont I mewn I balas y brenin. Yn lle dy dadau daw dy feibion, a gwneud hwy'n dywysogion dros yr holl ddeiar. Mynegaf dy glod dros y cenedlaethau, nes bod pobl yn dy ganmol hyd byth. Yn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gyd weddio. Diolch arglwydd am gael dod gyda fron heno yn enw Iesu Grist. Diolch am gael dod at ein gilydd. Heb I neb ein rwystro ni, bod ni'n cael cyfarfod yn gyhoeddus, yn agored, yn enw yr arglwydd Iesu. Diolch bod ni'n cael cyfarfod ar ddydd Sul, dydd yr arglwydd, dydd yr atgyfodiad. Diolch bod cyfle gyda ni fel hyn I ddod ynghyd, I geisio Duw, I addoli Duw, ac I nesau at ein Duw ni. A ni'n diolch am y breintiau yma sydd gyda ni arglwydd. Maddau ni weithiau bod ni'n cymryd nhw'n ganiataol. Maddau bod ni ddim yn eu prisio nhw fel y dylen ni bob amser. Mor fawr yw ein braint ni arglwydd. I ni meddwl am frodyr a chwiorydd sydd ddim yn gallu cwrdda fel hyn, a bydde'n dwlu dod at ei gilydd mewn gwledydd eraill. O, arglwydd bendithiau nhw. Falle bod nhw ddim yn gallu cwrdda o gwbl. Falle bod 2 neu 3 mewn rhyw le cuddiedig. Bendithiau nhw, a bydd yn eu canol nhw o arglwydd. Ac wrth I ni weddio hynny, I ni'n gweddio byddi di gyda ni hefyd o arglwydd.
I ni'n gweddio byddi di yn ein plith ni ac yn y canol, yn ein hoedfa ni heno hefyd. I ni'n dyhau am dy bresenoldeb sanctaidd arglwydd, bod ni yn ymwybodol iawn bod ti'n bresennol, bod ni'n ymwybodol bod ti'n siarad yn ni arglwydd, a bod ti'n symud yn ein plith ni. Bod ti'n gogoneddu dy hunan, bod ti'n gogoneddu dy fab, yr arglwydd Iesu Grist yn arbennig. Ac o arglwydd i ni'n dymuno mai fe bydd y ffocws heno yn yr oedfa hon. Fe gyda thi wrth gwrs sydd yn deilwng, yr oen a laddwyd. Fe sy'n deilwng o bob mawl ac anrhydedd a gogoniant. Ac o arglwydd, mae mor dda i ni bod e'n cael ei osod o'n blaen ni, a bod ni'n cael ei weld a cael ein atgoffa ohono fe a gwirioneddau amdano fe. Arglwydd, i ni'n diolch am y darlleniad i ni wedi cael, a'r darlun, y broffwydoliaeth ohono fe fel y brenin wrth gwrs, fel brenin yn marchog yn llwyddiannus. I ni'n diolch bod gras ar ei wefusau. I ni'n diolch am eiriau Duw. Diolch am eiriau yr arglwydd Iesu. Gair Duw sydd yn llawn gras o arglwydd. Bydde ddim gobeith i ni o'n i bai am hynny, bod e wedi dod yn llawn gras a gwirionedd. Bod e wedi dod fel tywysog ein hychubiaeth ni, tywysog tangnefedd, tywysog ein iachawdwriaeth ni. Diolch. Diolch bod e wedi dod a theyrnas nefoedd atom ni o arglwydd, ac wedi agor y drws, wrth gwrs, fe yw'r drws, i ni gael dod i deyrnas nefoedd, ac i ni gael dod yn frenhinoedd, ac i ni gael dechrau teyrnasu a rhyw ddydd deyrnasu gydag e yn y deyrnas, yn y nef newydd a'r ddeiar newydd. Ac i ni'n gweddio, na fydd na ddim cwestiwn o arglwydd, a byddi di'n frenin arnom ni. I ni eisiau ti deyrnasu arglwydd arnom ni yn llwyr. Ac i ni'n gwybod bod ni'n methu, i ni eisiau ti deyrnasu arglwydd yn ein bywydau ni. Ac i ni eisiau ti deyrnasu mwy ar eraill hefyd o arglwydd, rhai falle ar hyn o bryd sydd ddim yn plygu i ti fel brenin, fel arglwydd. I ni eisiau iddyn nhw ddod i blygu hefyd, i ddod i deyrnas Dduw, i ddod i'r bywyd sydd yn Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni yn diolch bod na alwad yn y salm i ni ddod i fod yn briod i'r brenin, i adael ein gwlad fel petai, i adael yr hen fywyd ac i ddod i fod yn briodferch, i fod yn frenhines fel petai wrth ochr y brenin. I ni'n diolch, mai dyna yw gwahoddiad yr Efengyl, i ni ddod yn eiddo i Iesu Grist, a bod e fel priod i ni, bod e yr un sydd i'n caru ni, a'i roi ei hun drosto ni, a dod fel priod, a ni'n dod i gwlwm cariad gydag ef. I ni'n diolch arglwydd amdano fe felly heno. I ni'n gweddio trwy'r ysbryd glân arglwydd, i ni'n ffeiledig fel pregethwr o arglwydd, mae'n meddyliau ni yn gallu mynd yn niwlog, dyn nhw'n mystod yn glir arglwydd, pob un ohono ni. I ni'n gofyn i ti trwy'r ysbryd glân i roi golwg ffres i ni ar ogoniant Iesu Grist, ar ein brenin, ar ein prynwr bendigedig, a beth oedd e'n golygu iddo fe i ddod i'r byd yma ac i fynd i'r groes na yn ein lle ni. Ac o arglwydd i ti ein bendithio ni yn y cymyn hefyd, ac wrth i ni edrych ar Iesu, wrth i ni syllu arno fe, a byddwn ni'n dod yn debycach iddo fe, a byddwn ni'n cael ei newid o ogoniant i ogoniant. Arglwydd i ni yn cyflwyno gwaith y deyrnas, gwaith yr eglwys i ti, y gwaith yr wythnos yma yn yr eglwys, y gwahanol cyfarfodydd o arglwydd, i ni'n cyflwyno popeth i ti, ac yn gweddio y byddi di gyda ni, eto y byddi di yn y canol, y bydd pob peth yn cyfeirio
at ti, ein Duw ni ac at yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gweddio am weinidogaeth yr ysbryd glân o arglwydd yn ystod yr wythnos yn ogystal â heno i ogoneddu yr arglwydd Iesu, i nerthu ni fod yn dystion o arglwydd a'n bendithio ni a'n sancteiddio ni. Ac o arglwydd i ni'n cyflwyno y cyfarfod nos Iau i ti, gyda dydd Gwildewi, a os bydd rhai o'r ysgol yn dod o arglwydd, i ni'n gweddio dros hwnna, i ni'n diolch bod e'n gyfle i ni rannu rhywbeth o'r Efengyl, y newyddion da am yr arglwydd Iesu. Helpa ni wneud hynny arglwydd, ac i ni'n gweddio byddi di yma gyda ni. I ni'n cyflwyno hyn i ti, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, ni'n gweddio dros ein gilydd, helpa ni arglwydd yn y bywyd Cristnogol. Helpa ni ar ein taith o arglwydd, ar ein pererindod, nertha ni. Diolch bod ni'n cael dod at orsedd gras, i gael cymorth, i gael trigaredd yn ei bryd. Gyn ni eisiau fe yn gyson, ni'n eisiau fe ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaen ni nawr. Ni'n gweddio eto dros y rhai sy'n galaru, ac yn gweddio dy help iddyn nhw a dy fendith arglwydd. Tyna nhw i bwyso arna ti. Tyna nhw'n agosach ata ti o arglwydd, i ymddiried yn llwyr yno ti, i dy gael di fel craig yr oesoedd o arglwydd, ac i gael y gobaith sydd gyda ti i ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Arglwydd i ni'n cyflwyno nhw'n dyner i ti. Ni'n gweddio dros yr angladd di Mercher, ac yn gweddio byddi di gyda ni, eto bydd Iesu Grist yn cael ei ogoneddu yn ein plith ni, a gobaith yr Efengyl yn glir. Arglwydd i ni'n cyflwyno'n glad i ti wrth feddwl am ddydd Gwildewi. I ni'n meddwl am Gymru arglwydd, ac i ni'n meddwl am y ffordd mae wedi cael ei bendithio ar hyd y canrifoedd, wyt ti wedi bod yn neilltuol o hael yn bendithio Cymru arglwydd yn y gorffennol. Ni'n gofyn eto i ti i ymweld â ni, eto i ti'n bendithio ni arglwydd yn y dyddiau hyn nawr. Trigar ha wrtho ni o arglwydd, coda yr arglwydd Iesu yn uchel, eto yn ein gwlad ni, i dynnu pobl ato fe. O arglwydd, please. Mae mwy o dywyllwch nag o leini nawr, ysbrydol, yn ein gwlad ni, nid fel mae wedi bod yn y gorffennol. Cyn i gofyn i ti chwalu'r tywyllwch na o arglwydd trwy dy ras. Ni'n gofyn i ti ryddhau pobl sydd yn y tywyllwch, i ddod â nhw i oleini'r bywyd sydd yn Iesu Grist. Ni'n gofyn i ti'n cadw ni arglwydd, i fod yn ffyddlon i ti, bywhan ni o arglwydd yn y dyddiau hyn. Helpa ni i beidio a bodloni ar lefel isel o berthynas gyda thi o arglwydd, ac o gynhesrwydd yn ein cylonau teg ata ti, nertha ni arglwydd, bywhan ni i ni'n gweddio. Ac o arglwydd i ni, am i ti ein derbyn ni nawr. I ni am i ti dderbyn ein diolch arglwydd. I ni'n dod ag offrwm o ddiolch ger dy fron di. I ni eisiau roi'n hunain, i ni eisiau roi mawl i ti a diolch. Achos bod ti wedi gwneud popeth drosto ni. Ti wedi rhoi dy fab ac yr arglwydd Iesu wedi rhoi ei einioes drosto ni. Ddefaid colledig, rhai diamadferth, gelynion, a mae wedi rhoi ei hunan drosom ni. O, arglwydd, derbyn ni, derbyn ein diolch, derbyn ein clod arglwydd, todda unrhyw galedwch yn ein calonau ni, cynhesa unrhyw oer ni sydd yna arglwydd trwy dy ras, a bendithia ni, a dy hyfryd bresenoldeb, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd. Fe roddais heibio orsedd nef i gerdded llwybr tua'r bedd. Dioddef trais yr rhai a greaist ac a geraist.
Wel, mae'n testun ni hyn o'n dod o Efengyl Matthew, pennod 27 ac adnod 28. Ond mi ddarllenwn ni chydig bach mwy na yna, na i ddarllen y paragraff, sori, dim ots am hwnna, na i ddarllen y paragraff o 27 i 31. Yna, cymerodd milwyr yr rhaglaw Iesu i'r praetoriwm a chynnull yr holl fyntau o'i gwmpas. Wedi diosg ei ddillad, rhoesant glogyn sgarlad amdano. Plethasant goron o ddraen a'i gosod ar ei ben, a gwialen yn ei law dde. Eithant ar ei gliniau o'i flaen a'i watwar, henffych well, frenin yr Iddewon. Poerasant arno, a chymryd y wialen a'i giro ar ei ben. Ac wedi iddynt ei watwar, tynasant y clogyn oddi amdano, a'i wisgo ef a'i ddillad ei hun, a mynd ag ef ymaith i'w groeshoelio. Ac adnod 28 yn arbennig a meddwl am y clogyn ysgarlad. Dyna i ni am wneud heno nawr am ychydig. Felly mae sleid yn dod lan ar y sgrin rhyw fath o ddarlun o'r arglwydd Iesu yn gwisgo y clogyn sgarlad na, a'r milwyr yn cael sport. Dyna beth yw e. Gwatwar maen nhw, gwawdio yr arglwydd Iesu. Ac mwy na thebyg, gwisg un o'r milwyr oedd y wisg goch yma. Coch, falle coch tywyll, falle y lliw agosa at borffor, falle crimson, falle bod rhain o'ch chi'n cofio yn ôl Efengyl Marc ac Efengyl Ioan, porffor yw e. Felly mae fyna rwle, mae'n coch tywyll, ond sgarlad yw'r gair sydd gan Matthew ar ei gyfer e. Ac syniad yw fel bod e'n edrych fel brenin. Dyna'r pwynt, ynddo fe? Bod e'n edrych fel brenin, ac wrth gwrs maen nhw'n rhoi y goron ddraen
ar ei benne. Maen nhw'n rhoi rhyw wialen yn ei lawe i wneud sport. Mae fe ar brenin. A esgus bod nhw'n plygu iddo fe. Ac wedyn, fel o'n i'n darllen, maen nhw'n cymryd y wialen ac yn ei bwno fe wedyn ac yn ei wawdio fe ac yn ei pob math o sport ar ei benne. Felly, yng nghanol y prawf a'r dioddau cyn iddo fe fynd i gael ei groeshoelio, mae Peilat wedi ei drosglwyddo fe, chi'n cofio, i'w fflangellu. Mae hwnna wedi digwydd, mae wedi cael ei fflangellu yn barod, a nawr maen nhw'n tynnu y dillad oedd gyda fe ac yn rhoi y clogyn yma amdano fe. Ac yn gwbl gros i fwriad y milwyr, beth maen nhw'n gwneud, achos mae'n cael ei gofnodi, chi'n gweld, yn yr ysgrythur, i bwrpas, yn dweud. Pam mae'r ysbryd glân wedi meddwl bod hwn yn cael ei gofnodi? Wel, mae gwarth, wrth gwrs, y gwawd yn amlwg, bod wedi goddef y gwawd na fel gwaredwr, fel prynwr, fel un oedd yn cynrychioli ei bobl. Ond mewn gwirionedd, mae'n tynnu sylw at ogoniant Iesu Grist. Dyna beth mae'n neud. Fe yw brenin y brenhinoedd. Yr un oedd yn fodlon gwisgo pechod ei bobl a rhoi ei waed drosom ni. A 3 peth nawr te sy'n dod i'n meddwl ni gyda y gwisgo yma mewn sgarlad. 3 peth. Yn gyntaf, y brenin. Yn ail, bod pechod fel sgarlet, ac yn drydydd bod e'n neud ni feddwl am y gwaed a beth mae hynny yn ei olygu chydig bach. Nawr, o ran y brenin, doedden nhw ddim yn ei weld fel brenin, i'r milwyr methiant oedd e. Oedd e ar ei ffordd i gael ei groeshoelio mewn gwendid llwyr. Gwendid. Oedd e prin yn gallu sefyll ar ei drad. Bydde rhywun arall yn dod cyn hir i gario y croesbren, y darn traws, lan i Golgotha. Ond y gwir yw i fod yn dal yn frenin. Ar y pryd. Dyma yw y brenin. Dyma yw brenin brenhinoedd. Dyma yw brenin y greadigaeth. Dyma fe. Mae'n dal i fod yn frenin pan oedd hyn yn digwydd. Ac wrth i hyn i ddigwydd, mae'n agor y drws i deyrnas nefoedd, i bobl fel chi a fi, i bechaduriaid gael dod mewn i'w deyrnas a dod mewn i deyrnas ragwyddol y nefoedd. Mae e'n frenin y bydysawd, mae'n frenin y greadigaeth. Dyma beth ni'n darllen yn Colosiaid am yr arglwydd Iesu Grist. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. A mae'r apostol Paul wedi dweud, mae popeth wedi cael ei wneud trwyddo fe, mae popeth wedi cael ei greu i fwyn e, i fwyn e. I ogoniant e, mae'n mynd i etifeddu'r cwbl, ac y mae fe'n bod cyn pob peth, ac ynddo fe, mae pob peth yn cyd sefyll. Fe yw'r pen sy'n cynnal popeth. Dyma fe, brenin y greadigaeth, chi'n gweld? A dyma beth mae Ann Griffiths yn gweud mewn emyn. Nerthodd freichiau ei ddienydwyr i'w hoelio yno wrth y groes. Oedd e'n gynhaliwr y byd, ac felly yn cynnal anadl y rhai oedd yn ei sport am ei benne. Meddyliwch am hynny nawr te. Mae hwnna'n ryfeddod. Mae e'n cynnal y rhai sydd yn ei wawdio fe, ac yn ei wrthod e, ac yn ei groeshoelio fe. Fe sy'n cynnal. Ac yn fodlon goddef hynny yr un pryd. Ac fel i ni wedi canu, ac fel mae'r Beibl yn dweutho ni, mae wedi gadael gorsedd y nef. Mae wedi bodloni dod o'r orsedd yn y nef, o'i safle yn y nef, a dod ar ffurf ceithwas, a dod
fel tywysog ein iachawdwriaeth ni, tywysog tangnefedd. Dyma fe, mae wedi dod nawr yn y cnawd, a mae wedi dod fel tywysog i ni, i'n harwain ni, i deyrnas Dduw, ac i deyrnas y gogoniant. Ac oedd hynny'n golygu gadael y gogoniant, gadael y nef, gadael yr orsedd a'r safle yna, a dod yn isiel, a dod mewn cnawd ein mwyn ni. Fel hyn, mae'r awdur at yr Hebreaid yn ei osod yn y sleid nesaf, Hebreaid pennod 2, adnod 10, oherwydd yr oedd yn gweddu i Dduw, yr hwn y mae popeth yn bod i fwyn a popeth yn bod drwyddo. Mae'n gweud hynny, sylwch, i ni wedi clywed hynny am Iesu Grist, y mab, i ni'n clywed hynny am Dduw y Tad, creu wrth gwrs, ei ogoniant ond nawr yr oedd e'n addas, yn siwtio, yn gweddu, fitting yn Saesneg, i Dduw, wrth ddod â phobl lawer i ogoniant. Dyma gynllun Duw, dod â pobl lawer, llu o bobl, miliynau o bobl, i ogoniant, i'w deyrnas. Mynd ymlaen, i wneud tywysog ei hachawdwriaeth yn berffaith trwy ddioddefiadau. Siwrd oedd e'n mynd i agor y drws. Siwrd oedd e'n mynd i'n harwain ni o gaethiwed pechod mewn i'r deyrnas. Siwrd oedd e'n mynd i'n trosglwyddo ni o deyrnas Satan, y gelyn, i deyrnas Dduw. Trwy ddioddefiadau. Trwy ddioddefiadau. A dyma fe'r tywysog yn cael ei wawdio fel methiant. Ond dyma fe yn neud ei waith fel tywysog. Dyma fe yn agor drws y deyrnas wrth ddioddau dros ei bobl, fel bod meibion lawer, pobl lawer, chi a fi, a llawer mwy yn cael dod mewn i ogoniant ac i'r gogoniant. Ac wrth gwrs, i ni'n gweld yn ei weinidogaeth, yn yr Efengylau, chi'n darllen am Iesu Grist, a chi'n gweld y tywysog, chi'n gweld? Y teyrnas nefoedd wedi dod i'ch plith chi. Mae wedi dod gyda fi. Mae'r deyrnas wedi dod. Oedd Ioan Fedyddiwr yn gweud, mae'n mynd i ddod. Paratowch y ffordd. Iesu Grist yn dweud, mae wedi dod. A wedi dod. A mae wedi dod ag arwyddion y deyrnas. Arwyddion mae fe yw'r tywysog yma, i'n harwain i fywyd tragwyddol, a'n harwain i deyrnas Dduw. Ac i ni'n gweld ei awdurdod dros fyd natur, ei awdurdod i dawelu'r storm o'r cwch. I ni'n gweld ei awdurdod dros afiechyd, i wella pobl, y cleiddion, y deillion, y rhai wedi ei parlysu, achos mae e'n mynd i ddod â ni i deyrnas, lle bydd dim dioddefaint, byth mwy, wrth gwrs. Byth mwy. Mae gyda fe awdurdod dros farwolaeth. Mae'n codi rhai o farw yn fyw. Achos mae'n deyrnas y bywyd. Mae'n deyrnas y bywyd tragwyddol. Mae gyda fe awdurdod dros Satan i fwrw allan ysbrydion drwg i'n rhyddhau ni o afael pechod a diafol. Mae gyda fe'r awdurdod. Dyma chi dywysog, dyma chi awdurdod. Nid awdurdod i'n gwasgu ni lawr, nid awdurdod i'n pwysio ni lawr i'r llwch, awdurdod i'n rhyddhau ni o afael yr un drwg, wrth gwrs, o afael pechod. Oedd gyda fe awdurdod i faddau pechod. Mae'n dangos mae'n ei brofi fe gyda'r claf o'r parlus. Iddyn nhw gael gwybod bod gyda fe awdurdod i faddau. Yn rhyddhau ni o gaethiwed, o eiogrwydd ein pechod ni. Achos mae'n dywysog bywyd, dywysog iachawdwriaeth. Ac wrth gwrs, mae'n edrych mlaen nawr, a hyd yn oed nawr, o flaen yr Iddewon, o flaen y rhai sydd yn ei holi fe ac yn ei roi ar brawf, mae'n edrych ymlaen i'r dydd, y bydd yn dod mewn gogoniant, fel brenin brenhinoedd,
Dyma beth mae'n dweud, ai ti yw y Meseia. Marc, chi'n cofio, 14:62. Mae fi yw, ac fe welwch mab y dyn yn eistedd ar ddeheulaw y gallu ac yn dyfod gyda chymylau y nef. Mae'n edrych ymlaen. Wrth iddo fe ddioddau, mae'n ymwybodol taw tywysog yw e. A mae'n ymwybodol cyn hir, bydd e'n dod fel brenin. Bydd e'n dod ar y cymylau gyda phob awdurdod dros bawb. A bydd pob un yn plygu iddo fe. Mae'n gwybod hynny, mae'n ymwybodol o hynny. Dyna un peth sy'n ei ddrifo fe mlaen i fynd i'r groes. Mae'n mynd i gael teyrnas, mae'n mynd i ddod â phobl mewn i'r deyrnas yma. Mae'n mynd i deyrnasu. Mae'n ymwybodol ohono fe. Beth bynnag am sport y milwyr, dyw hwnna ddim yn cyfri mewn gwirionedd. Mae ffocws ar ei deyrnas Mae ffocws ar ei waith fel tywysog. Tywysog bywyd, tywysog iachawdwriaeth. A cyn hir, mae fi yw, a chi'n mynd i'n gweld i'n dod ar y cymyl. Meddyliwch bod e'n dweud hynny ar ganol y prawf yma, yn ei wendid, ger bron yr Iddewon, a'r awdurdodau, a'r Sanhedrin ac yn y blaen. Ac yn hir mae'n cael ei fflangellu a'i roi ar y groes. Ond dyma beth mae e'n gweld. Dyma beth mae e'n edrych ymlaen ato fe. A dyna sy'n mynd i ddigwydd wrth gwrs. Mae'n cyfeirio at lyfr Daniel, pennod 7. Mae'n dyfynnu bron yn union, mae'n cyfeirio at Salm 110. Ar ddeheulaw y gallu, ar ddeheulaw Duw y bydd ac yn dod wedyn fel mab y dyn, person dwyfol. Mae mab y dyn yn gallu bod yn deitl am ddyn, ond mae'n gallu bod yn deitl am berson dwyfol dynol hefyd, Duw a dyn, a dyna yw fan hyn. Ac wrth gwrs, ar ôl iddo fe farw, cafodd ei goroni yn ei atgyfodiad, yn ei esgyniad ac yn ei eistefiad. Mae wedi cael ei gydnabod a'i goroni'n barod. Chi'n cofio Dafydd yn yr Hen Testament, gafodd ei eneinio yn frenin, cyn dod yn frenin. Oedd e'n frenin yng ngolwg Duw, pan gafodd ei eneinio gan Samuel, chi'n cofio? Ond am gyfnod oedd Saul yn dal yn fyw. Ac ar ôl iddo fe farw, mi ddaeth i'r amlwg yn frenin. Wel, mae rhywbeth o gysgod o Iesu Grist fyna, mae nawr yn frenin. Mae wedi ei goroni, mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw, wrth gwrs. A mae Satan yn rhoi hunan fel tywysog y byd hwn. Ond cyn hir, bydd e wedi mynd, a bydd yr arglwydd yn ymddangos fel brenin, brenhinoedd. Ac felly, mae yr apostolion yn gallu dweud nawr bod yr awdurdod yma i gyhoeddi maddeuant pechodau yn enw Iesu Grist. Yr un sydd wedi dioddau, yr un sydd wedi marw, yr un sydd wedi atgyfodi. Acta 13, felly byddai'r hysbys i chi frodyr, mae trwy hwn y cyhoeddir i chwi faddeuant pechodau, a trwy hwn y ryddhau'r pawb sy'n credu. Oddi wrth yr holl bethau, nad oedd modd eich ryddhau oddi wrthyn trwy gyfraith Moses. Dyma fe. Maen nhw'n cyhoeddi Iesu Grist yn dywysog, sy'n gallu ryddhau pobl o'i pechod. Dyw'r gyfraith ddim yn mynd i wneud hynny, mae'r gyfraith yn dweutho ni bod ni wedi methu, a dyw'r gyfraith ddim yn gallu dweutho ni siwr i ddod yn rhydd. O'r condemniad, o'r felltith sydd yn y gyfraith, i ni'n ffeilias, ger bron Duw. Mae Iesu Grist yn ein harwain ni'n rhydd, achos mae wedi byw yn berffaith, mae wedi marw drosto ni, mae wedi atgyfodi a mynd i'r nef. Dyma fe'n tywysog, i'n harwain ni ryddid. Meibion Duw. Na fe? Mae'r awdurdod ynddo fe. Fe yw'r tywysog. Ai fe yw eich tywysog chi hynno? Ai Iesu Grist yw eich tywysog chi? Mae'n bwysig bod ni ddim yn pwyso ar y gyfraith, ar ymdrechion dynol, i fod yn iawn gyda Duw, ond yn pwyso, wrth gwrs, ar Iesu Grist.
Ac mae bobl yn dod ato fe ac yn plygu iddo fe nawr, ond rhyw ddydd, bydd pawb yn plygu. P'un bod nhw wedi credu ynddo fe neu beidio, p'un bod nhw moyn neu beidio, bydd pawb yn plygu. Yn ôl Philippiau 2, fel wrth enw Iesu, a plygau pob glin yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Falle bod pob glin fan hyn heno ddim eto wedi plygu i Iesu Grist fel arglwydd ar ein bywyd ni, fel y gwaredwr, y tywysog i'n harwain i fywyd tragwyddol. Ond rhyw ddydd, bydd pob glin yn plygu. Pob un, a pob tafod yn cyffesu. Nid o'i bodd, ond yn gorfod plygu ac yn gorfod cyffesu. Ac yn dilyn hynny, mae'n yn gwneud ni ei bobl yn frenhinoedd hefyd. Ac mae dwy adnod nawr te beth oedden ni'n cael i'n galw ni i addoli i'r hwn sydd yn ein caru ni, ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pechodau yna fe, ein tywysog, gyda'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid i Dduw ei da. Mae'n yn gwneud ni yn frenhinoedd. Mae'n rhoi gras i ni i deyrnasu gydag e. Mae'n dechrau nawr i deyrnasu ar bechod, i ddweud na wrth bechod. Yn lle bod pechod yn teyrnasu arno ni, i ni'n gallu gweud na wrtho fe yn enw Iesu Grist ac yn nerth yr ysbryd glân. Ac wedyn mi fyddwn ni, wrth gwrs, iddo ef y bwr gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Ac os dawn ni at 2 Timotheus, os buon farw gydag ef, byddwn fyw gydag ef hefyd. Os dyfal barhawn, cawn deyrnasu hefyd gydag ef. Os gwadwn ef, bydd ef hefyd yn ein gwadu ninne. Na fe? Mae'n cael ei osod allan fel yna. Siwr dyn ni'n mynd i ddod i deyrnasu gyda Iesu Grist. Os i ni yn gyntaf wedi marw gydag ef, wedi marw i bechod, wedi marw i'n hunain, wedi marw i'r hen fywyd, heb Iesu Grist, bod ni'n eisiau'r bywyd na. Ac ymddiried yn ni aberth droso ni. Wedyn, os i ni'n dyfal barhau tan y diwedd, nid yn dechrau gweud, wy'n credu yn Iesu, wi eisiau yr arglwydd Iesu yn waredwr, ac yn dyfal barhau tan y diwedd. Cawn deyrnasu gydag e. Dal ati trwy ras, trwy thick and thin. Os i ni'n ei wadu fe, bydd ef yn ein gwadu ni. Wel, dyna fe y brenin. Y brenin. Gwawd oedd e gyd i fod, sport oedd e gyd o ran y milwyr, ond dyma fe, brenin y greadigaeth. Dyma fe, tywysog ein iachawdwriaeth. Dyma fe, yr un sy'n agor y drws, sy'n harwain ni i deyrnas y Dduw. Dyma fe, yr un fydd yn dod ar gymyler nef. Dyma fe, yr un sy'n gwneud ni yn frenhinoedd i ddechrau teyrnasu ac i deyrnasu gydag e. Yn ail, mae'r wisg goch sgarlad yn neud ni feddwl am bechod. Maen nhw'n cael eu cysylltu yn y Beibl, y lliw sgarlad a phechod. Eseia 1:18, yn awr yn te ymresymwn a'n gilydd, medd yr arglwydd, pe bai eich pechodau fel sgarlad, dyma fe fyddant cyn wyned ar eira. Pe baint cyn goched a phorffor, fe ant fel gwlan. Dyna fe. Y darlun yma o ddillad wedi cael ei lliwio yn goch, bod y lliw, y staen, y dau, wedi mynd reit trwyddyn nhw. Ac mae hwnna'n ddarlun ohono ni, wrth gwrs. Yn ein cyflwr naturiol, mae staen pechod. Mae trwyddo ni gyd. Mae wedi wau trwyddo ni. Trwy ein personoliaeth i gyd, i bob rhan yn yw, ein meddwl, ein calon, ein serchiadau, ein ewyllus, mae staen pechod arno fe. Staen anifyddod a gwrthryfel i Dduw. Mae arno ni, i gyd. Fel sgarlet, mae'n sefyll mas yn goch.
Mae'n sefyll mas yn amlwg ac yn blaen. Ond, gallwn ni ddod yn wyn, meddai yr adnod. Gallwn ni ddod yn ddisglair wyn trwy yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn, dwi eisiau chi i weld yn llyfr y datguddiad, dim rhywbeth i ni'n meddwl falle bob yn gyson amdano fe, mae yna ddarluniau rhyfedd yn llyfr y datguddiad, ac un sydd ddim yn credu yn yw o gwbl. A dyma'r darlun ohoni, sylwch ar ei dillad hi. Gwelais wraig yn eistedd ar fwystfil sgarlad, so mae'r bwystfil yn goch, ac enwau cableddus drosto i gyd, a chanddo 7 ben a 10 corn, yr oedd y wraig wedi ei gwisgo a phorffor ac ysgarlad. Lliw i dillad hi, lliw i chymeriad hi, porffor a sgarlad. So ni aethecau a thlysau air a gemau gwerthfawr a cafferlau, yn ei llaw yr oedd ganddi gwpan air, yn llawn o ffieidra ac a flendid ei ffiteindra hi. Mae'n fochedd. Mae'n cynrychioli pechod. Awn ni mlaen. Oes na fwy fyna? Na, diolch. Mae'n cynrychioli pechod. Mae'n symbol, mae hi yn symbol o gabledd yn erbyn Duw, anifioldeb, celwydd, anfoesoldeb, trachwant, am bleser, arian, pŵer, heb Dduw, yn gwrthwynebu Duw. Mae'n ifed gwaed y saint, mae'n gwrthwynebu, mae'n erlyd yn erbyn yr arglwydd ac yn erbyn ei bobl. A mae gwisg hi yn goch lliw sgarlad. Dyna fe, lliw pechod fan hyn, chi'n gweld? A mae'n eistedd ar y bwystfil. Mae yna bwystfil yn dod o'r môr, a mae yna bwystfil yn dod o'r tir. Mae'r ddau ar yr un tîm. Ond mae'r bwystfil yn goch, yn sgarlet. Eto mae'n cynrychioli pechod, chi'n gweld? Anifioldeb, gwrthwynebu Duw. Wi eisiau chi jyst i weld hwnna, y lliwiau yma, y lliw sgarlet, dyna'r thema, ynddo fe? Ac wrth gwrs, pwy yw'r bwystfil? Angrist, antichrist. Rhai sy'n gwrthwynebu yr arglwydd Iesu, yn gweithio yn erbyn. Ac yn y diwedd, cyn i Iesu Grist ddod nôl, bydd un person amlwg yn y byd, yr angrist yn dod. Y bwystfil. Pwy liw yw e? Sgarlad, sgarlad. Pechod, mae'n cynrychioli pechod. Ac mae'r bwystfil gyda llaw yn cydweithio a mae'n cael nerth gan y ddraig. A mae'r ddraig yn goch. Satan, wrth gwrs, yw y ddraig. Felly, gwrthryfel, gelyniaeth Satan a'i lu a'i deyrnas yn cael ei gynrychioli pechod gan sgarlad. A nawr mae Iesu'n cael ei wisgo a clogyn sgarlad. Mae wedi cael ei fflangellu, mae'n boenus iddo fe gael y wisg, ond mae'n cael ei wisgo a'r clogyn sgarlad. Beth mae hwnna'n dweud wrtho ni? Beth mae'n pwyntio ato fe? Mae yr un di-nam, di-fai, yn gwisgo pechod wrth farw ar y groes. A chi ryfeddod. Bod e'n fodlon, nid jyst i gael y clogyn yma gan y milwyr, ond i wisgo erchylltra pechod arno fe ei hunan. Pechod y byd, pechod ei bobl, yn cael ei roi arno fe. Mae'n symbol o beth i gwyddodd ar y groes, o pam ddath Iesu Grist i'r byd yma. Mae'n rhyfeddol. Mae'n fodlon gwisgo'r ffieidra yna arno fe ei hunan. A cael ei drin felly yn ôl y pechod yna, cael ei gosbi a'i felltithio, a'i roi yn y tywyllwch oherwydd y pechod yna, cael ei roi arno fe. Wrth gwrs,
i rhai sy'n credu ynddo fe gael bod yn wyn, ac yn lân, ac yn ddibechod, ac yn ddisglair. Na'r Efengyl. Na chi ryfeddod. Ac wedyn ni'n gweld yn Datguddiad 7, ar ôl hyn edrychais a gweled dyrfa fawr, na allai neb i rhifo, bob cenedl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr oen, wedi ei gwisgo a mentyll gwyn. Nid scarlet, nid coch fel pechod, nag gwyn, glân, disglair, sanctaidd a phalmwydd yn ei dwylo i addoli y brenin. Siwd maen nhw wedi dod yn lan, siwd maen nhw wedi newid o fod yn sgarlad i fod yn wyn te. Ac adnod 14 sy'n dweutho ni, dyma'r rhai sy'n dod allan o'r gorthrymder mawr y maent wedi golchi ei mentyll a'i canu. Blitio nhw yn wyn, made them white, yng ngwaed yr oen. Dyna fe, maen nhw wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu. Mae wedi gwisgo ein pechod ni, fel bod ni'n gallu gwisgo ei gyfiawnder ef. Dyma ein gwaredwr ni, yr arglwydd Iesu. A dyna beth ni'n gweld yn y gwisgo yma, gyda'r clogyn sgarlad. Mae'n rhan o'r darlun beth ni'n gweld. Mae'n tynnu sylw at bwrpas ac ystyr ei farwolaeth ar y groes. Nawr heno, ydych chi wedi'ch gwisgo dal yn eich pechod, neu yn y dillad gwyn gan Iesu Grist ar eich cyfer chi? Ei gyfiawnder ef, ei berffaithrwydd ef, i gael bod yn iawn gyda Duw. Mae'n dod trwy gyffesu ein pechod. Mae'n dod trwy gredu yn yr un sydd wedi marw dros ein pechod ni. Trwy gredu hyn a cyffesu hyn a derbyn hyn i ni ein hunain. Ac i orffen, mae'n neud i ni feddwl am liw gwad wrth gwrs, y coch. Mae Iesu wedi ei amgylchu â gwad. Mae'n gwisgo'r clogyn coch, mae wedi ei amgylchu â gwad ers Gethsemane, pan oedd e'n chwysu dafnau fel gwad, y fflangelli a'r goron. A'i wad ei hunan oedd e. A mae'n atgoffa ni o yr aberth. Dyna fe, darlun cyfarwydd i ni, ond darlun gwerthfawr iawn o'r Hen Testament. Yr aberth yn dod, yr archoffeiriad yn dod â gwad mewn i'r cysegr i sicrhau maddeuant, i sicrhau cymod, heddwch rhwng y bobl a Duw. Ac oedd dod â'r gwad yr aberth perffaith yn allweddol. Dyna'r unig ffordd i ddod yn iawn gyda Duw. Ac yn yr Hen Testament, oedd peth o wad yr anifail yn cael ei daenellu wedyn ni. Oedd e'n cael ei daenellu ar bopeth, ar y drigareddfa, y clawr oedd ar yr arch yn y cysegr sanctaidd. Ac wrth yr allor, ar y tabernacl, ar y swyddogion yn y tabernacl, ar y bobl, ar llyfr y gyfraith. Ond nhw'n taenellu gwad trwy'r amser, achos dyna oedd yn cymodi rhwng dyn a Duw. Dyna sydd allai Duw fod yn agos oherwydd y gwad. Neu fel arall, bydde fe yn ei dinistrio nhw, achos bod e mor sanctaidd. Oedd e'n gallu bod yn agos yn hanol i bobl oherwydd y gwad, wrth gwrs. A mae'n neud i ni feddwl am waed yr oen, mae'n neud i ni feddwl am waed y Pasg. Na'r sleid nesaf, dyna fe. Chi'n cofio cyn dod o'r Aifft, oedd rhaid nhw beinto rhwng y drysau i tai nhw, ac oedd y gwad yna, wneud yn siŵr bod yr angel dinistriol yn pasio heibio. Passover. Pasio heibio. Oherwydd gwad Iesu Grist, trwy gredu yn ei aberth e, bod wedi rhoi ei fywyd yna'r gwad, ei einioes e, bywyd mab Duw, mae barn Duw, mae condemniad Duw, mae dinistr Duw yn pasio heibio i ni. I ni ddiogel wrth ymddiried yn aberth yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae un peth arall ynglyn â'r dillad
a gwad, achos mae'n gysgod hefyd o'r arglwydd Iesu fel brenin ar ddiwedd amser. Yn gweinyddu barn Duw, achos mae'n mynd i ddod nôl yr ailwaith fel brenin brenhinoedd ac fel barnwr wrth gwrs. A mae'r darlun yma bod e'n mynd i ddial ar y gelyn. Y rhai sydd ddim wedi plygu iddo fe, y rhai sydd ddim wedi credu ynddo fe. Ac i ni'n cael hwn yn datguddiad 19. A wisio chi sylwi ar y darlun yma. Gwelais y nef wedi ei hagor, a gwelai geffyl gwyn, enw ei farchog oedd ffyddlon a gwir. Iesu Grist, y tyst ffyddlon a gwir. Beth bynnag mae'n dweud wrtho ni, mae'n wir, a gallwn ni ei drystio fe, 100%, yr unig un. Oherwydd, mewn cyfiawnder, y mae ef yn barnu ac yn rhyfela. Mae popeth mae'n neud yn iawn ac yn union. Wedyn, 13, yr oedd y fantell amdano wedi ei throchi mewn gwad. Mae yna fantell arall. Coch wedi ei throchi mewn gwad. Ac fe'i galwyd wrth yr enw gair Duw. Ond nid i wad yw hwn. Gwad y gelyn yw hwn, pan fydd e'n dod i sathru y gelyn dan drad. Fel arwydd o'i farn a'r farn dragwyddo ar ei elynion. Y peth gweitha gall bod yn wir amdano ni yw bod ni'n elynion i Iesu Grist. Yr peth gweitha yn y byd i gyd yw bod yn elyn i'r arglwydd Iesu Grist. Os bydd ei elynion yn cael eu sathru dan drad, a'i gwad nhw fydd ar ei fantell e. Wedyn, i fynd ymlaen o ienau, yr oedd cleddu'r llym yn dod allan, a'i air wrth gwrs, iddo daro'r cenhedloedd ag ef, nid geiriau gras bydd rhain nawr, ond geiriau barn a chondemniad pan fydd e'n dod yr ailwaith. I rhai fydd ddim eisiau geiriau gras, i rhai o ddim eisiau derbyn gras ganddo fe. Geiriau barn. A bydd e'n taro y cenhedloedd, hynny yw y rhai sydd ddim yn credu. A bydd e'n ei llywodraethu a gwialen hyairn ac yn sathru gwynrif llyd di gofaint Duw. Bydd e'n edrych fel rhywun bydd wedi sefyll ar y greps. Hynny yw yn goch i gyd. Ond nid greps fydda nhw, wrth gwrs, ond gwad y gelyn. Ymlaen, diolch. Yn ysgrifenedig ar ei fantell ac ar ei glin y mae enw brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Wel dyna fe, i ni wedi cael rhyw gipolwg bach heno ar yr arglwydd Iesu. Gobeithio bod ni wedi cael cyfle i fyfyrio ac i feddwl chydig bach o'r adnod sy'n sôn am y clogyn sgarlad. Y gwawd amdano fe, wel dyma yw y brenin. Dyma dywysog ein iachawdwriaeth ni. Ac wedi ni y sgarlet yna yn symbol o bechod. Bod wedi gwisgo pechod. Mwyn i ni gael ein gwisgo a'i gyfiawnder trwy ymddiried. Cyffesu ein pechod ac ymddiried ynddo fe. Ac wedyn y gwad yr aberth, ond hefyd bydd e wedi wisgo mewn mantell bydd a gwad y gelyn arno fe, pan fydd e'n ymddangos y tro nesaf, fel brenin ac fel barnwr. Ac iddo fe byddo'r gogoniant i gyd. Amen. Gawn ni ddod at yr emyn nesaf. Dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n rhwy, rhyfeddod yw'r drigaredd am galwodd fel yr hwyr.
Arglwydd, i ni'n diolch i ti am y gair heno, i ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu, i ni'n diolch am yr adnod fach yna amdano fe'n cael ei wisgo ar clogyn sgarlad. Diolch mai fe yw y brenin, diolch mai fe yw brenin y greadigaeth, ond hefyd tywysog ein iachawdwriaeth ni, a'r un caiff ei gydnabod cyn hir yn frenin y brenhinoedd ac arglwydd arglwyddi. Diolch. Diolch bod ti wedi bodloni gadael yr orsedd arglwydd i ddod i agor y drws i'r deyrnas i ni. Diolch bod ti'n fodlon gwisgo'r sgarlad, bod ti'n fodlon gwisgo clogyn pechod fel petai ar y groes, i ni gael dod yn wyn ac yn lan. O, diolch arglwydd, wrth gredu yn yr arglwydd Iesu bod y clogyn sgarlad wedi mynd. Mae wedi cael ei roi ar y groes fel petai, wedi cael ei roi naill ochr. Diolch am y clogyn newydd, diolch am ddillad gwyn disglair yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch arglwydd bod hwnna'n cuddio ein noethni i gyd, yn gorchuddio ein pechod i gyd, a'n gwneud ni'n dderbyniol ac yn hardd yn dy olwg di. Diolch arglwydd. Diolch hefyd am y gwaed, am yr aberth, ac o arglwydd, i ni'n credu byddi di'n dod fel barnwr wrth gwrs, ac yn hir byddi di'n dial ar delyn, a'i gwad nhw fydd ar dy wisg di pryd hynny. Helpa ni arglwydd, i alw pobl o deyrnas y tywyllwch i deyrnas y goleuni. Os oes rhywun yma heno, tynna nhw arglwydd, o deyrnas Satan at deyrnas Dduw, teyrnas Iesu Grist. Derbyn ein diolch yn enw Iesu Grist. Amen.